Díagwit is mis a cuiomh agus is bralam an alien. Díagwit is mis a éh agus is bralam an concertina chaint? No. Tá rud ag an mí ceart lei seo. Is mis a cuiomh agus is mis an ceoltóir. Is mis a éh agus is mis an alien tóir. Is cúplamuid ó hálacht dumáile clia. Seanan mis an concertina agus an Erogstáin, mar filmin siad chéintach le chéile agus éonar, agus tá an golóirí a dhéanamh má dhéanann tú iris. Breithníonn mo concertina cosúil leis na céins na Scodáin, go háirithe ceanna Beauty and the Beast. Dús bíonn sé písfuil deachar, ach nuair hain tú a dathíar an sé níos éasca. Dalan é le an céad uair nuair bhí mé 7 nó 8 ag scúl ceol na Cranóga. Thug mé chuig rang concertina an céad uair, mar puirt dún Campus Ara, agus fuair mé an concertina má lámh, agus mthaigh sé mar bhí sé déanta dom. Clochdaíam an concertina le haid 10 nó 20 nóiméad gacha le lá agus ar céadaoin déanam ceachta na concertina. Nuair seanam an concertina, dúireach fécinn mé ar spota ar an ballan ó ag an spí mar. Tá sé anna granmhar orinthe mar bíon daoine mar ó sícear go bhór. Is bralumsa mo chéad an concertina, mar tá tú an golóir tún a eolalam agus tá tú an golóir cóide á. Níl éibh in an concertina a seint. Ach, nóta amháin Beiidir. Is mis a éibh de bric agus tá mé 1 bliain 10 díos. Is mála mo chéad, mar tá tú an aonrad gur bháil a dhéanamh le díreach peanraí agus popper. Tá lán stíal na difriúil agam I mo chuid céird. Tá tú an pean luí úsáid is féidir leat painta úsáid, agus is bra lomsa úsáid pastels. Fósaigh méid den bhalíonn ra mé 6 bliain díos, agus tá mé fósaigh den bhégadí an lá seo. Tá me gurí go mé alíonn agam I gcónaí am héal mar cábhaintre, mar tugann sé suamhnas dom. Ceapan go bhfaimid á mo chuid seantaistí, ach not á mo chuid teismóirí. There Mom, I can't even draw a straight line. Sílam ghuiil birtuin cruiach in ar bhealach féin, agus tá sin níos cruiach le alien agus tá sin níos cruiach le ceol.